adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pazurik lo tang te pini adab birta juitha Ingdeng Krehini Education Awareness Cum Felicitation Program Rong Khelan Timung Arong Kapaman Pon Aningkan Wangason Thak Thak Kapaman Pon Ason Si Pening Le Thotami Den Arong Rong Khelan Timung Arong Risonim Soate Rangpen Patur Pipon Si Matijong Ni Phaing Coroner Cap Arni Risonim Soate Rangasai Hemalong Ingdeng Krehini Education Awareness Cum Felicitation Program Kapaman Pon Sonsi Rong Khelan Timung Risonim Soate Rang Amepu Anparta KSC HRC Chunbang Govin Milik Ahin Pen Rong Khelan Risonim Soate Rang Alama Pangjarpon Lapen Chunbang Noren Rong Pi Pen Kachiki Moamelu Kaipon Halapu Rong Sierra Datum Pen Chetan Chimumame Paman Pondet Penapi Rat Ame Pi Anparta Loka Charlie Keun E Risoe Jang Aphan Karcho Asai Deng Ponsi Loka Charlie Anatu Ansu Se Kapaprang Pon Tek Chia Phan Bidi Sore Chepa Choi Pon Labang So Me Long Man Pengaluhi Sarpo Long Biringti Assistant Professor ADP College Nogang Lapen Den Arong Town Committee Chairman Prodebingti Lapen Den Arong Havar Ame Phu Boron Teron Lapen Rong Khelan Timungarong Asar Pen Chenglok Riso Ejangatum Chetong Dunsi Mesen Pen Pechun Pot Denarong Rajiv Bepen Nankelo Aberta Adom lalo non nili karjap lake ten rong ahi chipen kilometer hini ladak isi rong Khelan timung arong along sidolo ladak jasemet ladak lake risu nimso laswate ranga tumpen patir piponsi ladak ingdeng krihini education awareness la solong pache tonsi kacharli ari soi jang to phan karcho asai tame dengpon la solong alang litum ka chopapon lake nogo ADP college along professor assistant professor sir longbiring ti phansi phapon lo ladak adapen ladak ajai mek pangcheng pon lake ladak lama kang thur pondet pen kachikimu asai deng pondet pen aphi ladak rong isipen kachingwai chingsai chengpon lo la so afidet pen ladak public meeting labang so public meeting nona bangke chengpon bom lo ladak talo kaching thur lapen kela kacharli anathu kapaching thur la so ang thek penang an thek pon long ason sidolo alang litu marong arap tumpen stame nili lam thi stame en pon po lalo education awareness penang an ladak pachi hung pon lo la bangso arong ke kapre katum pustame la puson education anat awareness a program kibi pon theka sonte mevigji la sonsi kapre pen ladang la bangso arong along ethe kere mate ke la lo charli ari soi jang tumhan karcho tumhan same lam thien ponji la pen galuhi sarpu tumpen ta lam thien ponji Lapuan abar sai kimi bipon ikan wang ta bipon bom lo bacun bom misen pen bacun bom long lo si rokilan agar biar ada pan ke churo lo ning sapik lo kan vel lo ni tek ten ni liki usomar ke pacar sebanes pen pengilan cing thur pon lo la si nili ni kapon chalo Risoi jang tu man ke nili tum rongkelana rong pen kato kabi sarpi sarpu sarpi mar sarmar kato kabi tan nili tum ke la anso se pa thek ji po phan se lang li tum ke bi po nili tum ke ning sampi kan lo Amgo bipon tegapot riso ejang atu banta neta churudun lo misen lo eli tumarong am se ipitek nang ya pan muapi sita mo iprang sita itek nang ya poriso ejang banta ne chuning ridun lo ne lam nansi ne kang to ne lapak Bini laso program TV peneng cocot kali lo penengan ke ni ingdeng ko ingdeng kehinian
lengtang lo lasi rongkelan riso nimso aterang pen patir pipon thega pot de tum rongkelan ara tumta dan kaklim ang par pen sarpisar bu pen ta mening arong olo alang tum phana churu rita one lasi laso program ke bi pen non ke charlie sita me nutin sita me bor I chat pen non ke pasa tumta akimi ason se theklong lo lasi nelihin pen ke lapan si thanjat Penengan bangke ingdeng krihini lo. Nilitum ingdeng krihini an nakibi pen nilitum ta mesenang thek theklong lo. Aprang hot bangke nilitum arong sta elu ke charlie apai do pusta me metric higher secondary ke pas tame apai komu. Ta laso me kibi pen nilitum ke chopha aluhi tum pen chenglok lapen profesor ta bang lo lapen ladak doktor engineer tum sta me bang pen nilitum bidi sori nang thante kang pen si halo soteng sin nilitum ta follow don pensi nilitum arjala bangke mesen si chet hek ponong lo lasila sonta kaksi nitum ke bang jilang stame nitum bangke ke mang bangke ladak pen APSC UPSC hai ke pa undunji phansi non bangke nilitum mathap malo lasilo charlie nangji po bangke nilitum ha metuni pen pini an bangke nitum chethan ponong lo lasino na bangke nilitum bang asapso bangke la career phana bangsi non bangke mathap ponlo career counseling phan bangsi opini amai long bangke nilitum aluhi ke chopapon bangke ake hai longbir inti alang li assistant professor nogong ADP college along lo lasi sita alang li phan sapso nilitum bang ning sapso chiduk lo alang li okreng no det lamthi than kangon ede lasi alang li phan thot amen nilitum dak rongkelan risunim so ate rang hin pen alang li phan kisu kimeji lapen alang li ok pran kimi kangtang buji phan sinitum arnam hirjume hang pilo alang li phan stame ingdeng bangke metric lapen higher secondary BA MA phan pen chenglok nilitum ladak isyang deng an phan bangke archu ponong lo tingkana phan bangke nilitum lasona thakse bipo lake nilitum ke lada risonim so terang dotti ke bangke nilitum laso sai bangke deng ponrer pathe lasopan ki bipo nilitum ale che theklong lo athe lajong si bibe pulonte nilitum tambe ako katiko son dukok dai mene lase anso seni tumakang tu yang deng ke pali duntuji masini tumangke ke bor ipon tu kang tonji galilo nilitum bangke akaprega sayang deng ta deng pon tulo lasi usumara tumphan jongjong kache thanang je bang ta nilitum deng pon hala bangke student guidance hala bang satame ingdeng thirok lo mane lake metric nangle po ketok nangle po popor hirjume ki pidun pensi hala dak usumar ibi ki chipensi kechi pare pona sayang denga dolo lasi nona bangke guardians tum pen chenglok lapen metric pas pen chenglok phansi nona bangke laso education awareness laso stes bagi ke deng po rongkelan timung along education awareness abangso kepadopon labaso aja ime ke bang mepik nilihin pen ke thek ponlong itu ladak ka organize lapen ladak je rongkelan timung rong arat ithurmi au sumaratum phan ansuse angsong kacharli ang denge pali dununji phan labangso awareness ki pi bange mepi kalam lo lapen alang litum bange lansi advance lo ane ingdeng krihini am nang lituelo ase nilis dame pini first time lo labangso aja meglong nang hitong nulong bangke lase alang litum bange lansi ka advance ane dak rongkelan timung rong labangso risunim so ateran lun sitame alang tumke sonsepon anthem bu semarpon labangso alun bang arjulong lelang sitame alun jir akhor bang theglong lo lase lapuan ka advance lo lase alang litum dak rongkelan timung rong long bangke education apu thak bangke ane lansi ka advance lo doctor ta bangli bang ponang mane lo lan pars tame mane professor nang man lo mane ke principal nang man lo jolason penang an mane la ali elang litum hen penchi thek bolong lo pen anani bangke pu inu se arjudun long chot setame pini andak nangdun hama piana bangke amen setame penang an long pon lo la pen dak pini karchu pon la bangso kacharlio somar phan setame penang ana phai thek pon long ase komane arong bangke metric pasta bang thompli la buson se arjulong long samela dak bangke aphai la ana ki ong lo first division loka ke ongso gale lase third division se ki kom thu lase laso teng lo plodang te alang litum bhange choro wek nang di lape ningarong piklo nili alang litum nang hitong long po lase alang litum laso sai ki klem pono bangke monen pike bang gilang nita
sonthos si claim pon anong se part develop pon thunang silang pusi nilihin pen bangke alang litum ban tuning ri dekang lo lapen churu pik lo alang litum lo bangso kam claim pon thega pon First division pen tiki pas Mount Sinai Higher Secondary School along pen la pen nilimen ke merlika timung ining pini ke ning arong pik an la simane pini ning karong ke chiteng ni uni la sona chan la silo Science Charlie Bomb Concept Senior Secondary School along la sinili game ke doctor CGM nilimen e clear up in the solo CR Higher Secondary pen tiki pas Mercy Charlie Bomb Bicom nilimen nalu timu pri la peni just pas ke chungthong rang English High School da Chinthong Rang Higher Secondary pen sige pas sartorong bi non Charlie Bomb first semester BA nei Charlie Bomb Nilmene Raikong pi nili Chinthong Rang Higher Secondary School pen second division में सीजी पास Mount Sinai pen si metric passing nilimen alom rong Charlie Bomb understand masai gelang non male ni ok satu ring noche ini high pressure drop hina eklang son si gila kai son se apuni su ando kita keche sinang tumpan kini jagang tungge संस्कृत तो निश्चित श्लोक दो उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे ना ही स्वतस्य संगस्य मुखे मृगना संस्कृत पर लसो श्लोक की बुद आमगे लाम थे बंगे लालो जे तिक्के निंके पादुक देख बुलते माजोक्ता वांग रानामी तुम्हान बच्चों चेलो Cepaduk mulai ini tanggung si thura kelana kokji. Athema anutin dari si ketek kere anam ban kipido. Komane ke arjam kihi, komane ke ilun ketan, komane ke media version, komane ke luning jete version thaka si anutin ta anam ketek kere kipido. Lang ok bangke, lang long se ke meji ma thengu long se ke meji. Minjeta lang long ski minjidi lasi anutinta ketek kere kerja lasi ilitong imithan me jepaduk pon pe pute sung uji lal lasom da taksi ilitong non adinaka ke artificial intelligence akai non ke hakoson kalilo hakko moharta ilitong pareng nang ulata ilitong joy ke ben nasi oikimi tumta cepaduk bom lo sita ilitum kokima non ke claim di smartly claim ulote sung oji alam mangke lalo alam mangke nasi non apolo laso discipline ba ave ulote sung oji alam mangke athima non apolo oikimi tum kai ke ta matha je ilitum non afford o sita apor bang kong o lam ili tumbang chini nai laso apor ke kai makke low ili tum nang itum kai ke mata matha je komane ke ili tum appreciate se ni na mata linjelo ja pranta komane ke aking benda muni da ta o nang itum hospital da made chini po ani si ani wang ke dam da sumuan Agang bora pencenglok aparin sarmucot pencenglok lasi katu gari paham diri lamthi lama apata khantia prang kaltom cepat kaltom ini tuh dak rokela akilak si ente lapela so akilak olong bang Allah alugo ki ente laki ini tuh kitab si ente naso kitabnya aku kulong si ente Nasolan ini tuh lama akilak yang pernah putar bangkela hello ini tuh lu kecali busitame ini tuh injir nanti injir pelontai itu kayak kita akilak beli akite akhir awidet nanti busi labangso alamake akilak yang pon lo lapan ini tuh lu kecali pelontai itu tuh kitab ke kenang so lasot kitab
alang pen puthak ni dum kitab dopok chota chok che ili tum akit kitab pota canang sot kasila solong kitab ta en ponlo la pen ala kolong ta sita en ponlo kasila so pachana ponlok si lada lama da akilok lo la pen kitab lo la pen kolong lo lahalo la se ili tum along lama ke anapon ke kado khantale ki khana pachini ke lahalo PM Narendra Modi Man Ki Baat episode Pharoi Sireng ko rasir kep ke ACEM Lunsing Teron Lapen Board Committee tumpen lamthe karjupon Man Ki Baat PM pen radio long ki jai pon alam the achiklo jonwang ta me ke than pon ason si pini mati jong achiklo ni phai inkora ner kep arni ke than pon Man Ki Baat non an episode Pharoi Sireng ko rasir kep an ke than pon alam the long lakha kre pho Mahamaya constituency ka par lo pon Borganga pia sangkang ke do te ke rong pia rong along KACEM Lunsing Teron ahem athiku palong board committee lapen BJP claim bang phu bang phia tumpen lamthe karjupon Labang so PM Man Ki Baat episode Pharoi Sireng ko rasir ke palam the pinia da por phai kre si pen pang cheng pon si kre si ra chi team an lam the karju pajudun si KACEM Lunsing Teron a hin pen BJP a song an parta Mahamaya constituency ang kang along BJP a song ke pang tang pon vergia phanpura board committee a mai phu pen cheng lok BJP a song along claim bang phu bang phia tu ma phan che than che pare pon Lapen halapu nona por kang sam kilit pik ahut apor ahut matha ponsi pekar omtame pipazir pon Bangso Man Ki Baat episode Pharoi Sireng ko rasir ke palam the karju dunalong KACEM Lunsing Teron lapen Mahamaya BJP Mondol Committee lapen both level committee tumpen chetong dun alang li non ili tu ki pu ne hadaron nang nang kaching ki jethan rong rong joi nang sitame isi ga matha akamne deeply arsi krung panya matha nai na ga hello in not India lo prime minister rong asor tu phan pen direct itu nang nang rong rong lo he konani ding lo ga pa sa o taw no lo ke yang itu na photo hai da ini tanah direct panang thek lo masila son si non asana party Bharatiya Janata Party ke itu prime minister ke rong aju kai ta Nepal pini prime minister excelong atumsi bang pak jopo MP tentang botai bodel hilo halaso MP ahom khadu all of the party priority people latung government form hoy si people ala wa tang chance la bangke Narendra Modi matha pami la si itum MP je toy do itum vote ki do hala so rada tum kisum lam si kaita ke matha kasila sona prime minister ke tum haku ben long pin non Narendra Modi hanu che si a prime minister itam son ke long son rada kisum ke boy kitu ke la ka matha hala so mang alang di je itu la prime minister si ke matha pam thek tu tang te la Narendra Modi kasi itu jitu tu nai chirap nai pa tapi la party misen party non itu example na edon ihum hem long hem ri pujang si heng tang lo te kadu ta heng no lam ya kali mali non ke itu hem ri pulo itu sal prime minister Narendra Modi ke a cabinet a minister ta na jongjuri rara tan curi nang rada long na i pusi ka cikin khat ta son ta thak siang deng asam lo non itu di sulong Tang te pini ada pabirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru